Юность лааҕыр базатыгар түмсүбүт лидер оскуолата ыччакка умнуллубат түгэннэри тосхойдо. Мэҥэ Хаҥалас улууһун ыччата Хаптаҕай нэһилиэгэр мустан форум тэрийдэ. Билигин улуус үрдүнэн ыччат политикатын 29 специалист тэрийэр. Быйылгы форум түмсүүнү күүһүрдүүгэ, үлэ-үөрэх дьылын көдьүүстээхтик атаарыыга төһүү буолуоҕа. Зоя Герасимова материалыгар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьиэ кэргэн уонна ыччат управлениетын уонна Молодая гвардия түмсүү тэрийиилэринэн «Лидер оскуолата» диэн ааттаммыт маҥнайгы форумҥа сүүрбэччэ ыччат политикатын специалистара, эдэр учууталлар түмсүүлэрэ, эдэр фермердар Хаптаҕай бөһүөлэгэр Юность лааҕыр баазатыгар мустан икки күннээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллылар. Бэлиэтээн эттэххэ, улуустааҕы ыччат управлениетыгар уонна нэһилиэктэргэ саҥа састаап талыллан, улуус ыччатыгар быйылгы сыл үгүс ситиһиилээх буолла. Ол курдук ыччаттарбыт республикатааҕы ыччат уонна Олоҥхо ыһыахтарыгар тэрээһиннээхтик кыттан үрдүк ситиһиилэммиттэрэ. Нам улууһугар ыытыллыбыт Саха сирин норуоттарын спартакиадатыгар 80% ыччат кыттыбыта. Тэрээһин үөрүүлээх аһыллыытыгар Томтор нэһилиэгиттэн үһүс сезоҥҥа сылдьар Сайдыс лааҕыр активист оҕолоро ыалдьыттаатылар. Быһаччы ыччаттарга түлэлиһи дьоннор буолаллар. Ыччаттарга чугас дьоннор нэһилиэк ыччаттарыгар информация сөптөөх информацияны угаллар, этэллэр, тыыналлар. Уоллинуттан маннык форумнар механабар кэскиллээх буолуохтара диэн. Иккис күн Дьокуускайтан бизнес оскуолатыттан улуустааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун кииниттэн тустаах үлэһиттэр кэлэн туһааннаах үөрэхтэри, маастар-кылаастары ыыттылар. Кыттааччылар бизнес-проектары суруйан көмүскээтилэр. 32 нэһилиэк баар. Ол онтон биһиэхэ 39 ыччат лидердаахпыт. Ол олорбут кэлэннэр бүгүн бу хаҥа дьылга киирэргэ хаҥа билиини билэ, хаҥа күүс-уох ыла үөрэнэ сылдьаллар. Маны сэргэ бу күн ыччаттар төгүрүк остуолга түмсэн, ыччат эйгэтигэр бүгүҥҥү күҥҥэ туох кыһалҕалар баалларын дьүүллэстилэр, инники былааннарын торумнаатылар. Бу иннинэ билбэт оҕолорбун кытта билистим уонна инники былааннары ырытыһан эмиэ бэйэм интэриэстээх дьоммун кытта эмиэ туспа кэпсэтэн Атырдьах ыйын 26 күнүгэр Дьокуускайга республикатааҕы ыччат сийиэһэ ыытылларынан улуус ыччата эрдэттэн бэлэмнэнэн түмсэн бу тэрээһини ыытта. Зоя Герасимова, Екатерина.